Yr emyn cyntaf di 288. 288. O am dafodau fil mewn hwyl. I seinio gyda blas o goniant pyr fy mrhynwr gwyw a hyfedodau ras. 288. Mae ni ddau ddarlleniad y bore yma. Mae'r naill yn dod o lyfr y proffwyd Jeremia a mae'r llall yn dod o Efengyl Marc. Proffwyd Jeremia i gochwyn yn y 19 benod. Dyma'r gair a ddaeth a Jeremia oddi wrth yr arglwydd. Cod a dos I lawr I dy'r crochennydd, yno para fi ti glywed fy ngeiriau. Eithym I lawr I dy'r crochennydd a'i gael yn gweithio ar y droell. A difwynwyd yn llawr crochennydd y llestr pridd yr oedd yn ei lunio, ac wnaeth ef yr eildro yn llestr gwahanol, fel y gwelai'n dda. Yna daeth gair yr arglwydd ataf. Ond I alla fi eich trafod chwi ti Israel fel mae'r crochennydd hwn yn gwneud ar clai, medd yr arglwydd. Fel clai yn llawr crochennydd, felly rydych chwi yn fy llaw I ti Israel.
Ar unrhyw funud gallaf benderfynu diwreiddio a thynnu lawr a dyfetha cenedl neu deyrnas. Ac os bydd y genedl honno llefarais yn ei herbyn yn troi oddi wrth i drygiannu, gallaf ail feddwl am y drwg a fwriadau sydd. Ar unrhyw funud gallaf benderfynu adeiladu a phlannu cenedl neu deyrnas. Ond os gwna'r genedl honno ddrygioni yn fy ngolwg ac wrtho gwrando arno, gallaf ail feddwl am y da a ddewau sydd. Yn awdywed wrthwyr Jiwda ac wrth breswylwyr Jerusalem, el hyn y dywed yr arglwydd. Edde fi'n llunio drwg yn eich erbyn ac yn cynllunio yn eich erbyn. Dychwelwch yn wir bob un o'i ffordd drwg a gwellach ffyrdd a'ch gweithredoedd. Ond dyweda'n twy, y mae pethau wedi mynd rhy bell. Dilyn nhw'n ein bwriadau'n hunan, a gweithredwn bob un yn ôl ei amcan, drygionus ei hun. Ac yna yn Efengyl Marc, bennod gynta. Wedi Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea, gan gyhoeddi Efengyl Duw a dweud, yr amser wedi gyflawni, mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Diolchwn i Dduw am ei air i nina bore yma. Yn hael emunud i 775. 775 o gariad pyr, rhown i ti glod, criawdwr rhyfeddodau'r hod, maen sgwrthryfel dynol ryw, drwyd y drygaredd, fi gawn fyw. O cymer ni yn awr bob un ni'n creu o newydd ar dy lun. 775.
Gweddiwn. Da ni wrth yn bodd ein tad yn dod yma. Da ni wrth yn bodd yn addoli. Ac addoli efo'n gilydd. Da ni wrth yn bodd yn myfyrio ar dy air. Myfyrio ar ei addewidion. Myfyrio ar ei gysur. A'i her, a'i alwad arno ni. Da ni wrth yn bodd yn rhoi mawl a chlod i thenw di. Teimlo bod ni'n cyrraedd uchaf nod ac amcan yn byw ni. Ac yma, felly, mae'n heneidia ni wrth i bodd. Ac efo'n gilydd. Dy bobl di yn cyd-blygu ger dy fron mewn mawl a chlod a diolch. Dy'r chafwn di a bendigwn di can molwn dy enw sanctaeth. A hynny ar ddechrau wythnos, yr ydyn ni yn ymhyfrydu yn ein tras. Yn ddiolchgar am bob arwydd o ddiwylliant sydd yn ein plith ni fel cenedl o bobl. Yn etifeddiaeth ni dros yr holl ganrifoedd. Yma hi wedi cyfoethogi a wedi rhoi cyfeiriad i fywyd yn cenedl ni. Llawen hawn a diolchwn. Da ni ddiolchgar am bob trefnian sydd wedi gwneud ar gyfer yr wythnos hon i ni ddathlu yn hetifeddiaeth. A da ni'n edrych ymlaen at weld y gwahanol gystadlaethau. Gweld ffinia yn cael ei chwalu, y safona yn cael ei codi. Ac ar ben hynny, y gymdeithas sy'n bodoli yn ein plith ni ar faes y Steddfod. Da ni'n ddiolchgar iawn am y cyfoeth hwn sy'n feddiant i ni bob un. Ac wrth diolch, ydyn ni yn canmol dy arweiniad o oes i oes, o ddyddiau cynnar yn bod ni, hyd y dyddiau heddiw. O lianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith. Da ni'n diolch hefyd bod ni'n perthyn i genhedloedd daear. A ffrin iawn di'r man a'r heini o fewn yn byd ni, lle nad oes i ti eglwys. Rhai mewn dyddiau heriol sobor. Rhai yn stryglo ar lawar cyfri. Mewn sefyllfaoedd economaidd a chymdeithasol a gwleidyddol anodd. Ac eto, da ni'n perthyn i'n gilydd. Ar draws pob ffin, da ni ddiolchgar am eglwys sydd yn cyfannu dy fywyd di ar y blaned hon. Ac yn fanna, ydyn ni'n gweld yn gobaith wrth feddwl am ein dyfodol. Ac felly molianwn di am Efengil sydd wedi mynd ar gerdda dros 20 canrif wedi cydio yn ychymig pobl, wedi bod yn ffordd o fyw, wedi bod yn waredigaeth, wedi bod yn destun cân a diolch, a draws ac ar hyd
y blaned hon. A da ni ddiolchgar am y syniad o berthyn sy'n yn clymu ni efo'n gilydd. Perthyn mewn cariad, oherwydd dy gariad di, tuag at dy fyd a'r bobl sydd wedi gwneud y wyrth hon yn bosibl. Llawen hawn a diolchwr. Ond eto, da ni hefyd yn gwybod beth yw'r dagra. Da ni'n clywed sŵn tor calon. Da ni'n gweld arwyddion anobaith. Da ni'n gweld creisiau fydd yn para dros genedlaethau yn cael ei rhoi ar fywydau syml cyffredin. Y dolirio, y dagra. A mae hynny'n deithio ni ein tad nad yw'r gwaith o gyfannu ddim wedi dod i ben eto. Ac yn deithio ni dy fod ti'n dal ati yn ceisio cyfannu bywyd y blaned hon. Ac ar ddechrau'r wythnos pan da ni yn llawenhau yn hetifeddiaeth yn hunan, dyro ni'r wefr o sylweddoli bod ni'n parhau yn dy waith di yn cyfannu. Pa mor dwyll bynnag y dydd, pa mor ddiobaith yma hi mewn llawer cyfeiriad, pa mor ofnus a phryderus yma i cenhedloedd deuar heddiw. Helpa ni godi'n golwg. Codi'n golwg uwch law y pethau sydd yn dolirio a dyhau am gariad efengil tangnefedd yn cwmpasu cenhedloedd ac yn nodweddu bywyd y blaned hon. Ac felly, agorwn yn calonau a'n meddyliau i ddylanwad y ysbryd sanctaidd o'r newydd ar ddechrau yr wythnos hon. Gweddiwn dros bob sefyllfa fewn y byd hwn lle mae'r creithio a'r dolirio, a'r chwalu, a'r malu, a'r gorthrwm, a'r trais. Godi golwg uwch law fel y gwelwn ni botensial gwawr newydd. A'r wawr honno yn codi o'r trydydd dydd yn yn hanes ni yng Nghrist. Cyd y hewn arglwydd, a mi waith y cyfannu fynd rhagddo. Cyd y hewn am weld yn cyfle i nina i hyrwyddo'r cyfannu hwnnw. A chyd y hewn am weld chwalu ffinia sydd yn dolirio a chreithio a bygwth ac yn ei lle flagur bywyd newydd nid yn unig unigolion a chenhedloedd ond i blaned gyfan. A fe wyddon ni fod hyn yn bosibl oherwydd mae ti yw'r arglwydd ein Duw a thi yw'r un sy'n gweithio allan dy fwriadau sanctaidd hyd nod yn nanedd y tywyllwch diaf. Da ni felly'n cyflwyno'n gweddiau i ti. A gweddiau rheini yn cynnwys yn arbennig bawb sydd mewn gofid, mewn galar, mewn hiraeth, yma yn y crwys, yn y ddinas hon, a thrwy'r byd i gyd. Yr ysbryd sanctaidd sy'n chwthu ble mynot, bydd yn amddiffynfa ac yn egni newydd. I'r rhai, nad ydyn nhw yn gweld dim ond tywyllwch oherwydd ei amgylchiadau heddiw.
Cymer ni gyd yn dy law. A thrwo ni, e gnia ni gyd i fod yn rhan o fenter y cyfannu, y cysuro, y cyd adeiladu a'r cyd lawenhau yn y ffydd. Gweddiwn rhain ein gweddia fel cynulleidfa, yn gweddia personol, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mi ganwn ni rwan emyn 810. 810. Tydi awyddos Iesu mawr am nos yn dyddia ni, i'r eithon am yr hyfryd wawr a dardd o'th gariad i. 810.
Llyfr y proffwyd Jeremia, y ddeunawfed benod, a drydedd adnod. Eith mi lawr I dyr crochennydd a'i gael yn gweithio ar ei droell. Eith mi lawr I dyr crochennydd a'i gael yn gweithio ar ei droell. Jeremia, gŵr di-galon, meddan nhw. A neb llai na'r athro Bleddyn Jones Roberts yn dweud pam y dewiswyd hwn dybat yn faes i'r ysgol Sul, a hynny yn 1966. Gymaint mwy wrach os a fo eisiau dweud hynny erbyn heddiw. Ond fel na mae hi, da ni'n gwybod am broblemau yn dyddiau ni. Da ni'n gwybod am y bygythion sydd arno ni. Da ni'n gwybod am yr ofna sy'n crebachu bywyd I gymaint o bobl. Da ni'n gwybod am bobl ifanc sydd â chri dwfn yn eu calon am obaith ar gyfer dyfodol i'w bywyd. A da ni'n gwybod tu ôl i'r hynna I gyd, mae yna ffactorau. Mae yna ffactorau gwleidyddol, rhyngwladol. Mae yna ffactorau cymdeithasol. A siŵr o fod, mae yna ffactorau crefyddol hefyd. Rhyw gymysgfa o ffactorau sy'n creu sefyllfa lle mae poen a dioddefaint a bygwth a gofn, lle mae ymosod a thrais, yn bygwth bywyd y blaned I gyd. Mae yna rai pobl eisoes yn dweud fod y trydydd rhyfel byd wedi dechrau. Mae yna rhai yn dweud y blith gwyddonwyr yn cyfnod trowch 5 mlynedd arall a gewch chi weld gymaint o lanas fydd cnesur bydysawd yma wedi greu. Dyna'r amser sydd gynnon ni I weithredu o'i fewn, meddwl nhw. A mae yna leisiau eraill yn does o wahanol gyfeiriadau yn ymwneud â thlodi ac anghyfiawnder sy'n gweiddi am sylw oherwydd bod nhw'n bygwth dyfodol nid dynoliaeth yn unig, nid gwareiddiad yn unig, ond y blaned gyfan. Mae hi'n hawdd iawn cuddio pen. Mae hi'n hawdd iawn mae hi'n hawdd iawn mynd I chwilio am bethau I gladdu'n pennau yn y tywod. Heb herio yr amgylchiadau yda ni'n rhan ohonyn nhw. Ond mae'r amgylchiadau rheini mor debyg I amgylchiadau Jeremia. Pan mae'n mynd lawr I dyr crochennydd. Dyddiau o ofn. Dyddiau o ofid am y dyfodol. Dyddiau ansefydlog ac ansicr oherwydd pwera mawr y byd. Bob un yn chwarae gêm I hun. A bywyd dan fygwth. Mae Assyria, mae honno yn colli gafal. Fel pob ymerodraeth ydi dro. Mae'n colli gafal. Mae'r aifft yn gweld cyfle. A mae honno'n dechrau clochtar. Ond y mae Babylon. Mae honno yn stwytho'i chymala. Barod I lenwi'r bwlch pan fo Assyria yn cwympo. Mae'r byddinoedd yn barod, mae'r cynlluniau yn barod. Yn wir, mae'r bygythion ar droed gan Babylon. Mae'r Aifft yn ofni, mae Juda yn ofni, a mae Syria yn darfod.
cymlethdod mawr. Ar ben hynny, gofidio cymdeithasol yn Jiwda. Yr un hen stori yw gyfoethogion yn codi cloch, yn teimlo wir I bod nhw yn ddigon diogel. Mae'r tlodion yn diodda, tlodi ac anghyfiawnder. Ac yn grefyddol, y mae y ffydd oedd wedi cynnal y genedl drwy blynyddoedd bellach wedi cael ei glastwreiddio. Wedi cael ei glastwreiddio gan apel crefyddau eraill, enwedig o Asyria, mwyn cadw heddwch efo Asyria. Yw syncretiaeth, yw gymysgedd fel yna. Ac bod y brenin Josea wedi gweld cyfle I ddiwygio yn grefyddol bywyd y genedl, dydy hynny ddim wedi gwneud llawer o wahaniaeth. Serch cefnogaeth Jeremia mwy na tebyg iddo. Y gymysgedd, yna, sydd yn bygwth dyfodol y bobl rhain. Mae Jeremia yn cael deitha fo, dos I lawr I wylio'r crochennydd wrth I waith. A dwi eisiau aros efo hwnna am chydig o funudau. Mae'r stori'n deud rhywbeth am Dduw, mae'r stori'n deud rhywbeth am ddyn, a mae'r stori hefyd yn awgrym cryf o beth sy'n bosibl pan fod dyn a Dduw gweithio fo'i gilydd. Mae'n deud rhywbeth am Dduw. Mae o'n gwylio y crochennydd, gwylio I ddwylo fo, a'i gweld mae o'n ffurfio potia newydd. A mae yna un yn dod heibio, ddim rhy fath o'r lleill. Be mae'r crochennydd yn wneud? Sylwch, dio ddim yn bwrw heibio y clai. Dio ddim yn bwrw heibio y clai. Mae o'n godi o ddar y droell a mae dechrau o'r newydd. Dechrau ail ffurfio yr un clai oedd wedi, fel petai, fynd ar gyfeiliorn. Dyna mae o'n ei wneud. A medda Jeremia o fo hun. Fel na ni'n mae Duw yn gweithredu. Mae o fel y crochennydd yn creu o'r newydd. Pan mae yna rhywbeth heb y ffurf iawn yn ymddangos ar ei droell o. Mae o'n ail greu o'r newydd. Ac felly, rhan o'r stori, ydy mawredd a rhyfeddod a gallu y Duw byw. Creuwr, arglwydd, gwaredwr, mae o'n ail greu. Dio ddim yn bwrw o'r neilltu, fel bod yn ddihyd y darn sydd wedi siomi. Duw yn ail greu. Ac yng nghanol y blynyddoedd da ni'n byw ynddyn nhw, mae hon yn wers y dylen ni feddwl amdani, dydy? Lle mae Duw yng nghanol y bwrlwm o chwalu a malu sy'n digwydd heddiw. A mae'r hanes yma'n ddeitho ni. Mae o wrthi yn ail greu. Oes, mae yna boed, mae yna ddiodda erchyll. Oedd o'n wir yn yr adag yma hefyd, pan ymosododd Babylon yn derfynol ar Jiwda, rhywle o gwmpas 586, 587 cyn Crist. Medda Jeremia, yr ail greu yna ydy'r hyn mae'r ffocws I fod arno fo. Duw yr ail greu. Yr ail beth sydd yma ydy pwy neu beth ydy dyn.
Mae'r hanes yn dweud yn ddigon clir am Jeremia'n rhybuddio y genedl. A sylwch, mae anerch i genedl ei hun yma o. Ond ar yr un pryd, mae'n awgrym yma, fod o'n anerch cenhedlo daear hefyd. Ond i genedl ei hun. Mae o wedi rhybuddio nhw. Mae o wedi tynnu sylw at y chwalu sydd ar ddod. A dyn nhw'n di gwrando. A be maen nhw'n dweud ydy, wel, mae hir ddi hwyr. Mi nawn ni be liciwn ni. Mi nawn ni be liciwn ni. Cymryd y canlyniadau, wrth gwrs. Da ni'n iawn, fel rydan ni. Mae yna leisia fel na heddiw, cofiwch. Mae yna leisia sy'n dweud yn rhaid glir, da ni ddim eisiau'r sgaffaldia fe yn cynnal yn tada a'n teidia. Ac eto, da ni'n nghanol y bygythion dwys, real rhain. Da ni'n eisiau'r sgaffaldia. Da ni wedi aeddfedu, da ni wedi tyfu yn union fel mae'r rhain yn dweud yn fama dilynw neu'n bwriadau ein hunan, meddwl nhw. Mae'n eraill yn deithio ni, wel, mi sgwennodd Beckett y do i ddrama Waiting for Godot. Ac yn dweud, aros yda ni. A dyna sy'n disgrifio'n sefyllfa ni. Aros. Aros am Godot. Pwy bynnag ydy hwnnw goblead, bynnag y daw o, da ni'n aros. Ac wrth aros, da ni'n sgwrsio. O safbwynt ni, wrth gwrs, mae Dduw wedi dod. Mae o yma. Mae wedi dod yng Nghrist, mae o yma yn mywyd i bobl. Mae o ar waith. Dduw'r ail gyfle ydy o. Ond na, da ni'n aros mewn ar hyn. A wedyn mae'n eraill yn dweud, wel, dos na ddim Duw oedd chi heb ac aros am dan o. Ddaw o ddim byth. A pobl fel Sartre yn deithio ni. Derbyniwch hynna. Derbyniwch hynna. Faint bynnag o anobaith mae hwnna'n greu chi, mae rhaid chi dderbyn o. Beth bynnag yr unigrwydd a chi'n deimlo fel na ma hi. Tyfwch i fyny. Dyn a'i argyfwl. Be sydd gyno ni ddeud wrth gwrs? Nid yn unig fydd yna gyfnod pan oedd o yn dod, mae o wedi dod. Mae o yng Nghrist yn ymplith, neu mae o ymplith i bobl yn gweithio ac yn adeiladu i deyrnas. A dyma'n sail yn gobaith ni. A mae'n air yn yr adnodau yma, sydd ddim yn air, byddaf neb yn ei groesawu wrach. Ydy farhewch. Dewch i sylweddoli'r argyfwng ydych chi yni hi. Dewch i sylweddoli bod chi ar y llwybr anghywir os da chi isio heddwch a da chi'n gwneud bomiau a di'n istrio a chwalu a malu a chreu creithiau am ganrifoedd i ddod. Dewch chi'n adeiladu ar hwnna. Ydyn ni yma i ddweud bod y Duw byw yng Nghrist isio chwalu y casineb a'r creulondeb a'r bygythion a'r ofna ac isio dweud credwch yr efengil, credwch bod na obaith, credwch bod na ffordd ymlaen, credwch bod na oleuni yn y tywyllwch, credwch bod na ddyfodol. A ffynnwch i'r stad hwnnw, fydd rhaid sylweddoli wedyn o pa seilia. Pa seilia sy'n na gallan ni adeiladu arnyn nhw ar gyfer creu dyfodol newydd ein plant ni. A da ni'n gofod dweud, ylwch, cariad sy'n rhoi ei hun ydy'r unig sail fydd ar chwalu ffinia sy'n gwahanu. Fydd ar ddiorseddu casineb a chreulondeb
a'r pethau negyddol yma ti'n sa'n teilio bywyd. Edi fa'r hewch, a meddai'r hein llwn i'n wneud hynny. Mae'n ormod o job i lyncu yn balchder fy petau, mwyn newid cyfeiriad. Ond dyna'r her. Ond y trydydd peth sydd yma ydy y potensial. Y potensial yn llaw y crochennydd i greu rhywbeth newydd. A gwahoddiad yr Efengil ydy i ni ddod o gredu bod ni'n dod i weithio hefo'r Duw byw i lunio'r dyfodol newydd. Mae hebna sôn yna wath am gariad yn rhoi i hun. Sut ydych chi'n troi'r geiriau yn rhywbeth real? A hwnna di'r sialens. Hwnna di'r sialens i bawb ohono ni fel Cristnogion yn y dydd heddiw. Diolch yn sialens newydd. Da ni'n gwybod yn Ninas Caerdydd yma, be mae Eglwys y Tabernacl yn ei wneud, gyda golwg ar weithgarwch yn y bae. Da ni'n gwybod am ymdrechion Eglwys hefo'i gilydd i wynebu her digartrefedd. Di'r ddisgyblaeth ddim yn ddiarth i ni. Yr her ydy dal ati a lledu yn gorwelion. Dal ati a lledu yn gorwelion i adeiladu ar sylfaenu cariad sy'n rhoi i hun. Yr her ydy gwneud fel roedd y crochennydd yn gwneud. Y peth sydd yn anymunol ac yn anerbyniol. Trowch o, yr un clai, trowch o, yn arwyddion gobaith drwy gariad. A mae'n her i ni gyd yn dydy. Mae'n her i ni gyd. Mae'n gofyn am ostyngeidrwydd, mae'n gofyn am ymroddiad, mae'n gofyn am cael yn meddiannu gan gariad, mae'n gofyn am ddychymyg i weld posibiliadau. Mae o'n galw arno ni gyd efo'n gilydd. Ar draws y ffinia sy'n yn gwahanu ni. Dydy heini ddim yn bethau amherthnasol. Ond os ydyn nhw bethau sy'n rhwystro ni i adeiladu teyrnas y Duw byw mewn cariad, mae rhaid i goresgu nhw. Mae'n rhaid. Mae'r gorffennol yn medru'n dysgu ni. Mae'r presennol yn yn herio ni. Mae'r dyfodol yn galw ni efo'n gilydd yng ngwaith yr arglwydd. Y potensial yn llaw Duw i fod yn obaith, i ddynoliaeth gyfan heddiw. A medda ni, drwchwch ar Wcráin, drwchwch ar Gaza, drwchwch ar cynhesu byd, drwchwch ar y tlodi, ar newyn. Mae hein y bethau cry, ydyn. Wrth gwrs i bod nhw. Ydyn maen nhw'n heriol. Ond pwy di Duw? Ond y crochennydd sy'n medru ail lunio ac ail gyfeirio. Y potensial pan mae dyn a Duw yn cydweithio mewn cariad. O'n i'n teithio lawr o'r gogledd ystod o blaen ar y tren. Mae'r tren stewydd mae'n gyfforddus. Ac o'n i'n eistedd mewn sedd oedd yn galluogi fi i weld y trac yn glir. A dyma na dren arall yn dod o'r cyfeiriad arall, yn sydyn ac ar draws. A dyna sylweddoli mor bwysig di bod ar y trac iawn. Tas yna ddiffyg yn y trac.
Di'r cyd symud ddim yn mynd i ddigwydd na di. Chwalfa fydda. Mae'r trac wedi osod. Mae'r alwad i fod ar y daith. Mae'r strygl ar y daith yn hanfodol. Ond mae terfyn y daith yn fyd newydd, gwahanol, lle mae cariad yn rhoi ei hun i eraill yn sylfaen dyfodol newydd. Bore yma, da ni wedi bod i lawr yn lle'r Crochennydd. Dewch ni ddysgu gwersi y Crochennydd. Mwyn ei enw. Amen. Rwan, pam dewis yr emyn ola yma meddach chi? Pant y celyn sy'n bia fo. Dwi'n hoff o'i myna Pant y celyn sydd yn sôn am strygl. Nid am fod wedi cyrraedd pen y daith. Ac ers 105 o flynyddoedd, mae bod yn y gwaith i fod yn strygl i mi. A dwi wedi gofyn yr emyn yma lawer tro. Pam y caiff bwystfilod rheibus? Da ni wedi henwi nhw bore yma. Pam y caiff bwystfilod rheibus? Dorri regin man i lawr. Pam caiff blodau peraidd ieuaig fethu gan y sychder mawr? Tyred ar cawodydd hyfryd sy'n cynyddu'r egin grawn. Gafod hyfryd yn y bore ac un arall y prynhawn. A sylwch ar gosen, gwlad o lawnder a chyfanrwydd bywyd. Roddwyd i Jacob, wrth gwrs, pan aethon nhw lawr i'r Aifft. Osod Babel yng ngwlad gosen. Tyred arglwydd yno dy hun. Y barneriaeth. 728.
Helpa ni arglwydd i roi'r ffocws arna ti a thwaith yn cyfannu byd a bywyd. Helpa ni ystyried yn rôl nina, y parodrwydd i edifarhau a'r parodrwydd i fod yn gydweithwyr a thi dy hun yn lle deunu cariad sy'n cyfannu. Awn rhagom i'r byd i wasanaethu'r arglwydd. Mae gras yr arglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni yn awr ac hyd byth. Amen.